Chiklo niphai Kritrokani Karbiang Long Life Apherangkia hin pen Bokajan Sub Division angkang Lakhain koraisi Borjan MEC constituency ka parlo Judicial Court adung Modern Auditorium Hall ahem ki kimalong kahumri damahut ahem ki kim patangte detsi bab rikang pangramsu paman detsi thekponlong Pinpur dame labangso dimalong Modern Auditorium Hall kimpon pe aprangke Kalakhetra Auditorium Hall pusi duk. Hala sohod Bokajan araratum pinangan akirap sitami longlo. Halabang sohod Digital India akaya potsi avi kirui kaselampen akimisi kikim ponji pura surihini rakre nerkepen surihini rakre sirkep aningkana hut sika kutik kep panongsi Modern Auditorium Hall kipakim ponji aphan labang so asai pekponlo. Bon sitami kopi kosona lampena jogloni ahemdi kimabang pangcheng pon pedetlo. Labang Sopi MLA Dr. Numal Mumin kabor ipen akimia contractor aphan puthot auditorium kikim kepalang chari ji aphan pu arpu pek konthusi kidam tang phai kunia chekloni phai inkora troxiani surihini ra inkor aningka nahut Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen kikim ponji aphan long e sompon thulu rapena sai ke claim ponsitami pangcheng pon phitlo bonta non ke phai kunia cheklo Surihini ra ingkora ke thoma ningkan annang le thu etlo long eke sompon det pen ningkan ke thomta ke chok thupo ke chengsi aningkan hut asai ke klem pangcheng hoi amat non ke patang ti det si asai ington koklo la so jok non ke bab rikang ki jersey pangram susi do koklo Bokajan benanan terang Karbing Long Life